Kawilili ya maltaro bukalame Taimi male TUAMAN pia yeye song fuo va yasa de tasi fa de smile fenga Faumuina to tai David tour bena wala fenga unasa mole taro bukalame nei tai yao malo se fuo mo nei tai yao ya malo se fuo mia sunga te vai ya voile tu sala tai yao ya chini ya via le tua lo na lofa malona ngale le tawai ni ta fo ta tu le mai fa ta lofa Samoa yu tulanga fa lupe ni ta yao na tu lo man via me mal ni ta yao wa sekile weekend tawai wa sekile weekend me ma sangi ya mawal kai me faile exercise on the malai tawai oi ala on the malai oi ala mawal 9 by 18 ya la vo ile mga ya. No, so mafua umase lo fo de kai me ke lo su mai ka ko fa ka si. Ku sa pe la wa ka ngofo fo de la lo fa pe o ya nga ka fi lo vale mai ya ke au. Vai o limba ko. Ese tayo ninga. Fa fi ai ma u ta sala tayo left hook. Left hook lenga. Mani mai lo bi ke. Later weekend. Layer ko nga ma lo si wala su. Lei per masani ya son fo va este tasia todo ma to rounds fa tu ngaina o lea o smelo fa fonga o na ta to world ta round number 1. Sa ta tu tolo noi nai Taimi o mabai on le fundraising ana intia fit na lua wa se por la me fa pene na mawala vano na molo vano ai le emotion vano sunga na sa nai tu to ngia le weekend ya na molo vano ta vai ka u kia me ku puta vai e o fo ile ia wai e tu ia ta longa le fusu e we o ta masan ka masan ka longa e mo ia ka ke pole ai ka ke le pole fefe so ia wa una ti offinga matanga le ta longa fo le fundraiser e no talanga ia wai la no fefe ke le king o ta au ma fo ia o kai mi ku wa lunga malai ku fa le fango lima e o ke lo mi le si pu pu le lima il fango o lima tauna ia so le pau wale me ta vai le tua pau wale me ia la vele po please lo pau wale me ia pa ngare ma ngava ko komu ale kuwa pingi pau wale me ngala veta vai ia ke lo ta vai al sa o ore me ngara sa o fa thank you Jesus o faliu mai au fa ku le ukia that's how it's done boy alenga mau ale lo na ukia nga mau le mai kama kau sale ele leiro ka alo mai kalo so ma fa ku every day yo kilo inquier polar kilo ma sole se afanga kalo fa ya karanga karanga rasco okay come on ya lato fa moi ya na le mousa va no fo le fa o mai no lato fa moi ya o le mesili sa we to ila matanga okay lo fo inda tele se lato seleni o le lato fundraiser mo poverty tamait fa after ya lato mana fo ile fundraiser o le ya fo tilo fo ila to le me tupu tono chile tamait ma na sole ele la ngawe ka wala enkia o ko ke mga kumama mai o kamorka lo o kamor ele ngol fusu vo gelbi vaya sole o snuka ari nice so de matua lai o aku isi ka umala muri aku le ti off mo mua ko sor ka lang ole tamasang ole ti off sitting anka so ngawa ka kala le levano po fe ala fe sasia so lo iskala muri aku ala wo umbanga ka wa ko ol ka mo le meno po pole to va meno pole ke o missing yo ka ko ke le swing ya ku missing po ya ke ma kwata la stoina mai keep your eye on the ball o ngi ya be share mata mal po keep your eyes on the ball
ia pau ale mea ke le popole pe alu sa pau ale me ia la vea pe alu ko le pa pe ko foi mai ko al me si le ala la vea ia ko ia me si li sa nice ia le lei o le tato round number 2 ia o toi fa tonina fo ia we alfa sio o te tau na mata tato cham sanga no Te lo po mata talo nga onga te lo wa mata lo ya ma foi nga kufa ia o ginga ka aro kap o to langa nasa ia nasa pe o ka vai o le na mo le tato wa vanoa fa ia mo tato sui le onga le high school o neanga te la tu fa ia la to jerseys awala to talang mo mola na mana la stona ile na mo tune ile na ta alo ma mangeli ale mo mala stonu penata o le si fo i tu na mana o fo ia le coach ia o te faisa o popo inga pe o le tato tano e te wa uma il tolanga le matua ia wa ia Taimi fo le under pressure da mait fo le io matua pa me ia mo polo ia alu nga o ia ai ku le wa to ma le Taimi o pu e fa nga ta va tu lo ia fa afta ia le fina to tele matua na watu ia fa aftai foi taitana aman ia foi lo tangata fa tauva fai motato sui fai sin tala ile fiafi ma tufa ia social fana ia ma nei ia wa pe falan tala no telo tarbo kalame ole ele leile tamamba poltene leita alo ia siliato na leile amio ma ta wana mo tamam tenta o lo kala o so balo yo ke manku aso i Samoa ka mo me au no fo ngai lu mo se va ku fo i kai ma e ka ke manku kala fo ko i ma ngai yo le we su ia fo i an fa malo si au an me asa i ma ku ai hai te ko e o me fo ngaka alo ka ma ke alo su le calo malo calo el polo calo el polo agora calo com ai fuso oi calo la fortuna play rugby don't box mai fuso ya que au que la ai ta malo si lo spilio ta longa ia tam fight don't give up Nice. Lalei wa tatu tano mai le tato final round number 3. Yeah, wa fa tona ho ya o Janine, what the time fa uma tato pokalame. Nai ta mama nai tinai rest home or tasida mai ngfo ye ma sania na asia le pokalame. Yeah. Sa mo le ma no mo na sa. Ia o le me fintau wa ka fia ia ma wa Well, ko viti tono le rest home. Ia ole ma wa sia va no ya sia sunga ya melei ya tai am tona. Ia mal to telefo yo tato tangat. Ai nga usuan ma pese fa. Ma ia fa ma ku ko. Ya kala fo kale ya non menga dua su wa. Non menga dua su wa. Ya le melo de ku ka kambe. Na makimu ia fa fo pa wala me makimu le menga maku. Anga dua bala aku. Oke, laku marka ko pakeke ku. Ole bela ka down fight. Ko sa me pese o dua ya warka ko. Ya to tengo nei vai aso io. Ole ufa alongolongo atu o tala ole la tala aso ne. Ia, mo ja no to ya. Asi no dato. Ata mo nei ba fa ata la fongal tatu tala no bona itina mana i tamai tono rest home. Pali ole suino se pesion se pe se vaila au ma nei mare ma ru tu atu. No foi tono no fanga molanto. So ma e kire na fo ia proclame. Ko se aso pe a do bon. Ia. O ke pisia la ke alu. La ba o morka ko kikala pe. Ya o mato rounds na tonu ai le ma faionga mako ku uangi por kala mele usuan mako pese. Yes. E u ya ngale mo mako kupe ai usu. Vai ya le lek. Ya on mako pese de la uswa. Yup. O Yesu o levine moni. A ola la itato.
Oi tātou o Yesu o te loko. A whio Yesu I le langi, atua o le neila lo langi ma le polo a inga. Ia o to whea lo whani. Ia la upele, ia la upele, ia la upele, ia e mana tua, o le awa la e malalu. A e savali a wane I e to e te paitua. Aue, ta via, mitie, miti, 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 sauai salako, e te pisaloa, e te pisaloa, pisaloa ma alifos. Hey, hey! Oh, thank you, Tavai. Thank you. We love you, Samoa. Love you, Mjanai. We are naman na yaso. Kakite ano. Lo bawal whapongol tātou pakalame Taimi mana TUAMAN. E lea sanga fuara nāwa yaso lo 4 mai na lofa malanga le leo tātou matai na langi.